Алгыс тахсар буоллаҕына, истиҥ ыраас алгыс тахсар буолла барыларын алгыы сылдьыахтаах. Алгыы туран кырыыр тыл хаһан да алгыһа таҥараҕа иһиллибэт. Итини өйдөөн. Ол иһин өй-санаа мөккүөрэ тахсар биһи таҥарата суох кэмҥэ кэллэхпит. Онно ити бастакы эфирдэргэ, биэриилэргэ эмиэ эппитим дии, биһи бэйэбит итини кыайбаппыт. Биһи бу грешнай туох воплоти клеткабытыгар барыта хоруллар турар буолан, бэйэбит эмиэ кыллыы оҕус өйдөөх-санаалаах дьоммут, ол иһин биһи барытыгар таҥара көмөлөс, мин маны кыайбаппын, мин маны өйдөөбөппүн. Таҥара таптала суох, таҥара эн тапталгына миин толор, мин ити инник ыарахан судул оҥорбут киһини, инник ыарахан туохха түбэспит киһини өйдүүрүм гына хайдах курдук мин киниэхэ таптал ыытабыный диэн. Таптал кини оҥорбут дьыалатыгар буолбатах ону өйдөөн. Кини өлөрбүтүт өлөрбүтүн иһин таптыыбын диэн буолбатах. Кини таҥара оҕото буоларын туһугар, кини эмиэ быыһанарын туһугар, кини дууһата араастынар гынар уонна инниккэ эмиэ түбэспэт гына. Ити киһи быыһаннаҕына, ити киһи инник бэйэтин да жертва биэрэн туран, атын киһини өлөрөн туран, биһи бу тыыннаах дьоннор